de na nowtu. Yu pikin de na nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka. Odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari wan bigi odi pe un de, nanga ala lespeki fu Nana, lespeki fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu, èn mi e bari odi gi un alamala san de na lontu. San de kon fu san un tyari unsrefi kon fu a tv, a radio, a telefoon, fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Wij zijn bij ons dag Gino Viet, obiaman Gino Viet, kanta si obia, mofo Parate, mofo Kauna, ma heri hii Sranan kondre. Mi e bari un alamala wan switi switi odi ini a konmakandra disi fu A Konfo na wi sani. Mensen, soso lobi, soso lobi, soso lobi. Soso lobi, mi e bari sma dape na Sranan kondre, Masi Peru, Tita, na Para dape na kilometer 38 na Roro Rivier. Mi e bari hii Para odi anga ala lespeki anga sakafasi. Èn ala sma na Sranan kondre te mopo fu Javaweg, kon miti Lelydorp, kon miti Unasa, Pontbuiten, Pontbuiten, Ebraseke, Van Kaloweg, Wintiwai, Livorno, èn Latu pasi, Rangu pasi, Sunny Point pasi, un alamala mi e bari odi, ala sma na abra broki èn in binnenstad Paramaribo groet ik iedereen. Èn mi e bari sma dape alamala dape na Frans Guyana, Nels, odi, odi. Èn Celine, Veronica, odi, odi, lespeki, èn Rinaldo, Orlando, alamala dape na ini Frans Guyana. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Dan groet ik iedereen ook hier in Amerika. Anga ala lespeki anga sakafasi. Mi e bari ala den sma ya na ini Amerika wan bigi odi anga lespeki fasi èn a negi dape na ini Miami. Oso, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Èn groet ik iedereen daar zo in Nederland, Zwolle dape, Moedervader dape, Lelystad, Hilversum, Utrecht, Groningen, Amsterdam, Rotterdam, ala sma dape ini Dam, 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 Dam. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakana. Groet ik iedereen daar zo in België, Orlando, ala sma san dape san mi no kari nen, lespeki nanga sakafasi. Èn dan groet ik iedereen daar zo in Frankrijk. Margriet, odi, odi. Èn Bajo, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Brada sisa, brada sisa, soso lobi, soso lobi, soso lobi. Èn mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag de afgelopen dagen. Lespeki, lespeki, un teki a dei, un teki a neti, fa un sa, moi lobi fasi, trouwens, don gewoon na oso, ma mi e feliciteer un alamala èn dan groet ik ook iedereen di san de dei. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer un alamala, èn den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso, un kon esi baka mindri un lobiwan, un kon betre esi esi baka mindri un lobiwan, mensen. Mensen, soso lobi, soso lobi, soso lobi. Bribi yusrefi, brasa yusrefi. Èn bribi na Tata. Èn no meki no wan sma kon mindri yu nanga yu konfo. Mensen, bika dati na a moro bigi sani san de, mensen. Omdat san ede, brada sisa, te yu lobi sani, te yu lobi yusrefi, te yu brasa yusrefi, èn te yu e bribi tapu Nana Tata, èn te yu e bribi tapu yusrefi, èn te yu si taki, ai, mi na wan moi sma, mi na wan moi libisama, mi na wan moi disi, moi dati, yu sabi toch, brada sisa, mi e tyari soso switi, soso lobi ini. Want te yu e taki den wortu dati, dan yu e lafu of dan yu e dansi pe san speaker, mensen. A so a e go. Omdat, mensen, un taigi wan sani. No wan sma lobi efu yu no lobi yusrefi. No wan sma no brasa yu efu yu no brasa yusrefi, mensen. A so a e go, èn a lobi yu mus suku ini yusrefi. Yu no mus suku en na dorosei. Suku en na ini yu. Yu ferstan? Èn lobi yusrefi, èn brasa yusrefi. Mensen, mi o taigi wan sani anga ala lespeki fasi. Kon mi arki wan sani dya. Anga sakafasi. Fa mi yere dati, dan mi sabi taki, go. Ya, anga lespeki nanga sakafasi, ben yere wan arki even. Wan bigi film drai na Sranan. Dan kon taki hii grontapu wan film drai na Sranan, ma film na Sranan. A tori disi, mi sidon mi denki, mi denki, sma bel mi, taigi mi, no bai ben na tori disi dati. Ma tide wi o taki, wi o taki abra fa wi de, fa un mus teri den wan san ben de, un pikin fu den wan san ben de bifo, bifo, mensen. Èn dati o go baka, dati o go tapu a tori san wi o taki now de, want wan bigi film drai na Sranan. Wan bigi, bigi film drai. Èn heri grontapu si a film. Èn a film disi ben de wan film san, mensen, a ben de wan film san piki mi, Mi no luku a film, brada, sisa, mi luku even dan mi tune af even, mi tune af direct, direct, omdat sei den san mi si. San mi si, brada, sisa, taki wi Srananman, wi libisama sonten, sonten, wi fergiti sani. Of wi e prei fergiti. San mi denki, wi e prei fergiti. Èn te a e go taki ego, yu sabi toch, unsrefi, dan ala sani mag stik. Yu sabi toch, a no trobi. Ma mi o taigi wan sani, brada, sisa. Mi a wan sma, mi no e reageer tapu law sani, don sani. Ma sani stoor mi, a film di stoor mi gevaarlijk. Omdat sei yu abi dri acteur ini a film, bigi acteur. A eerste bigi acteur, nummer 1, na den Europeanen. Den tu Europeanen. Mi no e, na den tu Europeanen. Na libisma, ma yu si fa sma e go om nanga libisma. De tweede acteur na a regering fu Sranan. A derde acteur na moro weri acteur san afrontu, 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 te na tata, pe dape pardon no de. Na den so bekend, san mi o taki fasta, den zogenaamde sma san taki den e taki gi den yorka. Den wan fu unu san ben de bifo bifo. Den meki a besluit tak' den e taki abra den. Èn dati na a bigi sani san stoor mi, san seki mi gevaarlijk, mensen, omdat sei de unu, te wi e du, te wi e waka go miti konfo èn miti yorka, a no zomaar. Èn te yu o taki abra konfo nanga yorka, èn te yu o du gi a grontapu of gi yu Sranan, yu no kan pikipiki, dan yu e meki a besluit taki na wi o taki, ya, hei, yu Sranan kondre, yu de yorka fu Sranan kondre. Ma a no fa, wi o taki a tori dadelijk. A eerste sani, Sranan kon onafhankelijk in 1975, efu mi mag sabi dati bun. Den Europeanen gi unu a sroto. Tak' teki, un teki un libi, un du san un man du na a kondre. Last, san un du? Un teki a sroto èn gi den man baka tak' teki, un teki a Sranan, teki Sranan baka over. A dati un du. Ma mi, a fasi fa den man meki a film, a ben wan geslaagde film. Ma un Srananman, a no un Srananman mi e taki, a de regering, den man san e taki den lon Sranan kondre. Den man fergiti taki un voormalige president, want na un president, Mister Santokhi, ben go na den man kondre. Fa den man behandel a man dape? Fa a regering behandel a man dape? Dan tide na dei, dan wi e kon èn prei mooie voeten èn tyari den sma tapu un skowru. Wi e prati poti pangi meki den sma waka. Ei, un na sakasaka. A regering na, kon mi no kosi yere, brada, sisa. Ma mi feni taki san pasa, a wan echte vernedering fu den wan san ben de bifo bifo. Èn a wan lagi sani san pasa. A wan echte lagi sani. Ma ya, a den man san un poti fu lon a kondre, a dati. San den man du, a no wan bun sani. A derde sani san moro stori mi na, mi e aksi misrefi tu, taki, fa den man kon na a denki disi fu du so wan sani? Mi o aksi den man, èn mi e daag den man disi uit tu, den man anga den uma. Mi o aksi den efu den go na ala den sabana pe afu afu beri, èn go aksi den primisi taki den wani du so wan sani, efu den mag du en. Mi o aksi den efu den go na Saramaka. Mi o aksi den efu den go na Kauna. Mi o aksi den efu den go na Para. Mi o aksi den efu den go na Koroni. Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. A de sabana fu afo afo. Nanga ala den sabana san de a kondre pe un afo afo beri. Mi wani sabi. Omdat sani disi no e teki tapu yusrefi. No, no. Yu no e teki tapu yusrefi so wan du wan sani. Wan sani tu, ala un sani den du. Noti san den man disi du, anga den uma disi du. Wroko. No. Noti. Bikasi unu afo noiti ben du so wan sani. Noiti den bo kon èn lagi densrefi. Want den wan san du en, den fergiti, of den prei fergiti, ma san mi sabi te na ego. Èn un sabi, a film san meki, moni meki. Den ala dri meki moni. Den dri acteurs meki moni. Un sabi taki den fergiti san pasa. Anga soso Afrika. Den Europeano du sani. Anga ala ras. Fa yu de bina Sranan. Ala trobi fa. Ma un Afrika, den fergiti fa den verkracht unu, afo afo, fa den anga un afo, fa den koti den bobi fu umasma, fa den koti trawan anu anga futu, fa den fon den, yu ferstan. Èn dan tide na dei, dan wi abi wantu san e go taki dati den du sani ini a nen fu den wan san ben de bifo bifo. Ini a nen fu den wan san ben de bifo. Den fergiti taki den wan san ben orga den sani san ben lon go moro fara ini a busi. Want un no taki dati den lon go a busi, no. Den go dipi ini a busi. Anga den wan san ben tan tapu den pranasi fu organize ala sani taki te wi e lowe, te wi e kon baka tapu a pranasi, kon teki san den mus teki tyari gwe baka. Ma dan wi abi wantu san ben verraders, den redimusu. Tide na dei wi e si wantu baka. Wi e si wantu openlijk redimusu, mi e kari den. Mi no trobi suma mandi, ma na tru san mi e taki dyaso. Omdat san ede. Tide tamara dan wi e taki, un libi no e go, sani no e go. Want san wi e meki tide a wan vloek fu den wan san e kon na un baka. Den strafu. Bikasi san pasa. Èn daarom mi e taki, un membre den wan san ben de bifo bifo, un no fergiti. Ma tide na dei, wi e taigi den sma, wi e gi den a grani taki, ai, kon tapu, kon fergiti sani, no. Dati wani taki, un taigi den sma disi taki, ai, thank you, bedankt, bedankt, bedankt fu mi mama, mi granpapa, mi omu, mi tante, san ben de bifo bifo. Grantangi fu dati. Grantangi i anga den. Grantangi i koti den futu. Grantangi i anga, i sutu den anga nefi, i sutu den anga gon. Grantangi fu dati. A dati den man disi du. A dati den man disi du. Taigi den sma grantangi, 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 grantangi. A sani disi hati mi. Taki wi e seri un. Un seri unsrefi o langa ten kaba, tide wi e seri un baka, wi e seri unsrefi baka. Èn krin ai, dati a heri grontapu e si fa wi e seri unsrefi. A wan shame. Ma a sani disi no kaba. Marki o sori. A sani disi no kaba, marki o sori. Gi den wan san afrontu Nana Tata, anga den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, èn den ala mama, papa, mama, papa sei, gi den alamala san de a sabana, heri Sranan kondre. Dan wi e lafu. Wi e lafu. A felo ben moi. A felo ben moi. Den Na hii grontapu e si fa un seri unsrefi. Fa un taigi den sma grantangi. Grantangi fu ala san den du nanga unu. Afo, afo. Èn daarom, iniwan ten, te wi e go wasi, go luku san pasa unu. Wi alamala wi e teri den wan san ben de bifo, bifo fosi. Anga dan wi e teri nana tata. Wi e teri den bikasi na den waka den pasi, na den maka mi duru ben de tapu den pasi. Trawan no si. Trawan no si na katibosu, trawan no meki en. Den pikin, mama de zwanger, den kiri den. Skopu den, du ala sortu sani. Mi e lafu. A no lafu mi e lafu. No. Omdat zij de, luku, te sani de, te yu waka na wan obiaman, dan a wroko fu yu fasi. Dan a wroko, a obia no abi no wan fasi taki yu kon, mi no man, mi no e si, mi no sabi, ma na enigste fasi, wan go a sabana, wan go kari den wan san ben de bifo bifo, bikasi den nomo wan kan lusu unu. Ma tide na dei wi e seri den, wi e seri den, wi e afrontu den. Wi e afrontu den. Fa un kan du sowan sani? Fa un kan waka èn du sowan sani taki wi e seri un eigi? Want a ben pasa kaba. Un abi na a pisi disi ba ini un taki san pasa ini a bifo, un sorgu taki a no e pasa now baka. Ma tide na dei a e pasa baka. Omdat zij de, te libisma snapu son leisi, te libisma wani du wan sani, den no trobi na te son libisma no abi feifi wagi, no abi bigi oso, disi dati, san den du? Den go teki yorka, den go teki bakru fu meki den du san den wani. Na ego, den fergiti ala sani san de na den lontu, den lobiwan, alamala den fergiti. Alamala den fergiti. Bikasi a ego san de ini den, den go du. Den go du. Ma den fergiti taki wan dei o waka miti den baka. A no leki fa a Bijbel taki. Na het opstanding yu mus verantwoord na Jezus Christus of suma. No. Fosi a dede. Fosi yu dede. Efu a no yu, yu pikin, yu granpikin o teki a verantwoord. Daarom brada sisa, fa un de ya. A no trobi fa yu de leki wan libisma. Yu noiti mus fergiti taki mi mama, mi papa, mi granmama, mi granpapa, mi tante, mi omu, den wan san ben waka bun. Ala ten un mus teri den, den wan san du bun, ala ten un mus teri den. Un ini ala ten, a no trobi, bikasi sonten, sonten yu mama, yu papa, yu granmama, yu granpapa, yu omu waka pasi dati sonten, sonten sikisiki den waka go tapu a pasi, sikisiki den go èn yepi, yepi, yepi. Sowan fu den teki a pisi taki, ei, kon go teki wan sweri, kon go teki wan bakru fu yepi a famiri, bikasi a disi hebi tumsi. Èn na dati den wan san ben de bifo du. Den teki konfo fu yepi den fu a hebi wroko, taki sonten na 24 uur den de ini a gron. Un sabi wan libisma no man tyari sowan sani. Dan sonten, sonten na wan Leisi nomo den nyan. Sonten, sonten na wan watra nomo yu e kisi fu dringi a heri dei. Tide na dei. Dan un abi den brada nanga sisa disi. Dan yu taigi den sma disi grantangi san un du nanga den un afo, afo, afo. Grantangi. Mensen, brada nanga sisa. Luku. A no trobi pe yu de tide. Ma a felon disi, un no fergiti a felon disi. Un no fergiti a felon disi. Want a felon disi abi wan tweede gedeelte. Un abi wan derde gedeelte. Un abi wan vierde gedeelte. Un o si a tweede, a derde, a vierde. Un san de, san a buba disi, a buba fu unu de ete, un man si dati. Mi no wani si. Mi no wani si a pisi. Mi no wani a buba disi si a pisi dati. Omdat san ede, sonten wi e fergiti taki te sani e meki, son leisi na direct a kan. Sonten na 2 mun, sonten wan hafu yari, sonten 2 yari, 3 yari, 4 yari. Ma wan dei o kon te wan sani o psa. Èn dan wi o fergiti san psa. Ma den yorka no e fergiti. No, want un sabi. Wi e si wan sabana, wi e si a sabana so. Wi no e si noti. Omdat san ede wi, sowan fu unu no man si, no abi ai, den konfo no gi unu ai. Den ai fu si. A yere, a taki, un no man yere tu. Ma mi o taigi un wan sani. Mi no sabi ooit un brada nanga sisa go na wan kabra tafra. Wan kabra tafra. Dan a sma san e gi a kabra tafra, toch, no taigi taki yere, baka, kon taki baka a kabra tafra, taigi taki mi ben yere den sma na bakasei. Omdati yorka e taki. Yu kan yere den, efu den konfo fu yu gi yu a yesi fu yere. Na wan kabra tafra. Sonten, sonten, te den sma e gi dede oso na tafra na bakasei. Sonten, sonten, a yorka e waka kon. A no ala leisi. Sonten, sonten. Dan te a e waka kon, dan a e waka nanga trawan kon. Dan sonten, sonten, dan son leisi yu kan arki. Efu den konfo fu yu gi a yesi fu arki, efu yu mus arki, efu yu mus yere. San mi wani taigi un, brada, sisa. Un no meki no wan fowtu te wi e go na sabana. Èn taki, èn du bepaalde handelingen na ini wan berpe. Want yu abi yorka san wani kmopo dape. San wani kon baka na mindri unu. Kon de leki wan libisama. Teki wan buba. Kon poti en so, a wani teki wan buba baka abra. Èn dan efu yu taki wan sani san no de bun, wan fu den yorka e waka kon nanga yu. Sonten yu teki kande efu yu mama of yu omu, yu tante, yu granmama dede, yu go. Ma a yorka dati san e waka kon, e waka nanga heri tra sortu prakseri. Èn a kan du yusrefi ogri. Dan brada, sisa, mi no sabi efu yu sabi. Te den sama pranasi e go krin berpe. Toch? Sonten, sonten wan obiasama de a lontu altijd. A e du san a musu du. A e taki nanga den wan san de dape. A e gi den dringi. Ma a no zomaar. No. Bikasi yu mu abi sabi. Èn di dati mi e taki en taki, fa den e go na den sabana. O fa. Brada, sisa, san mi wani taigi unu tide. A no trobi sortu lasi na yu. Ma ini ala ten, gi grani gi den wan san ben de bifo. Èn sonten sonten aksi Nana Tata taki: Nana Tata, gi mi pardon fu iniwan sani san mi du, san mi no musu du. Gi pardon gi den wan san ben de fu mama sei, papa sei, pardon tu. Fu sani san den du san den no musu du, bikasi un sabi, a no wan ala fu ben de krin. No. Ma toch aksi Nana Tata pardon gi den wan san ben kruktu. Want te Nana Tata gi den pardon, dan a pardon e waka miti yu tu. Dan yu e fri yusrefi tu ini a pisi dati. Omdat san ede, brada nanga sisa, te yu e du dati, yu e teki frantwortu ini ala sani san yu leki libisama du, leki yorka, leki konfo. Nanga den wan san ben de bifo bifo. A frantwortu san un abi gi den wan san ben de bifo. A bigi, a no wan pikin sani. No, no. Sonten yu e si a wan pikin, yu e denki a wan pikin sani. Sonten un e denki a sani srefsrefi. Wi e libi gewoon, wi e du ala sortu law. Ma dan sonten sonten, dan den law san wi e du, a e tapu wan leisi. Want dan sonten sonten, a law san yu ben lon, plotseling a e tapu, bam! Ala sani e tapu so, bam, leti a yu fesi, bam, yu no man waka, yu no man, iniwan presi pe yu go na soso ongoloku e miti yu. Soso ongoloku, ma bifo, ala sani ben go switi, nyan, dringi, koiri, du ala sortu, ala sani, wroko ben bun, ala sani ben bun, libi ben bun. Ma dan, te wi e libi wi e fergiti taki fa ala sani de na makandra. Fa ala sani e waka so krin, a koloku de, ala sani de, ma fa? Un sabi, efu a no ben de gi den wan san ben de bifo, seti ala sani. Want un sabi taki, ini a bifo, so den e du en. Te yu granma, yu granpa, of yu mma go teki san, go teki yorka, go teki bakru, go teki paandi, la, la, la. Dati baka te ala sani de switi, èn a tan sabi dati a wan sabana, dan a e drai krabasi. Ini a drai krabasi san den du, den tapu ala sani, tii ala sani, èn meki taki te den gwe, na yorka, na bakru, no e waka kon, no e kon ini a bere. A tapu dape. Dan den meki mofo nanga bakru nanga yorka e tan dape. Ma efu sonten sonten, yu abi sonten famiri e go opo a krabasi. Yu abi sonten sonten famiri e go opo a krabasi. Ma te den opo en, den no sabi fa den waka nanga en. Dan dape a wan heri nyun sani e psa now. Bikasi a bakru nanga yorka sabi taki mi basi san ben de, a taigi unu so, so, so. Ma di un kon wiki mi now, dan mi o sori wan les. Dan mi o sori wan les. Wan luku no, brada sisa. Efu un taki yu granma, toch, go teki wan bakru. Dan gi a bakru wan sigara, wan pisi kuku, Nanga wan redi so. Ma dan a granmama tapu a krabasi, drai a krabasi. Dan Johannes now go opo a krabasi. A bakru taki, o, moi tori dya. Dan a bakru taigi Johannes, yere dyaso no. Yu mus gi mi so, yu mus gi mi so, yu mus gi mi so, bikasi mi basi ben gi mi feifi biri, feifi sigara, feifi soft, èn a ben prei gi mi ala yari. Yu now, fa yu e du? Fa yu e du? Yu abi kon du en. Ma na so a tori ben de. Èn a ben e kon kon de taki yu mus gi mi wan tyen, mi wani wan tyen fi yu. Ape yu e si a tori. Èn dan un tu, brada sisa, efu yu si wan sani, èn yu sabi wan sani san yu afo afo ben du, èn ben abi, yu betre libi nanga rust. Solanga a no bari a tapu, a yu tapu, yu betre libi nanga rust. Efu yu afo afo ben abi wan dofo, toch? No go klasi ini en. No go teki noti ini en kmopo uit en. Libi en fa a de. Libi en fa a de. Ma efu a de taki a granmama of granpapa no drai krabasi, dan a dofo de ape ete. Ma na wan yeye bari tapu yu. Dan taki en wroko sani de ape, a wan heri tra sani baka. Yu ferstan? Èn daarom un mus de voorzichtig. Èn un musu kruderi na den wan san tan abra, san sabi abra a granmama of a granpapa, san den ben du. Na wan belangrijk sani fu sabi yu afo. Want son leisi son afo ben abi obia, ben abi bakru nanga yorka. Son wan den ben du bun, son wan den ben du ogri. Yu ferstan? Èn dati na wan pisi yu abi kon sabi. Ma sonten, sonten a tranga fu kon sabi. Omdat san ede, furu sani, son famiri e susu, susu, susu. No wani taki, omdat san ede, sonten, sonten den syen of den frede. Moro furu na frede. A moro furu na frede, brada nanga sisa. Omdat san ede, sonten, toch den no gron, no sabi. Wel, ma den yere, ma den no de bezig. Parlement. Na den pisi tori dati. Dan yu no sa na pikin, toch? Kon ben bari tapu yu ede, den go aksi den, den yagi gwe. Ma yu no, yu no musu kisi mandi. Yu no musu frede. A sani san yu abi fu du, na taki nanga yusrefi. Èn sabi trutru èn sabi fa a bigisma sa daai yu, san kmopo, san yu granpa of yu granma of suma ben abi na bere kon na yu, èn yu mus sabi en tori. Èn dan yu aksi altijd taki gi mi a tori fu yu. Sonten, sonten a tranga taki a bigisma taigi yu a tru tori, want so yu si den lei na gevaarlijk. Den bakru. Den lei. Komedi eerste plaats. Èn daarom a bun te yu feni wan gaan obiasma. Wan sma san sabi a bia konfo. Te a konfo miti en, dan a konfo sabi taki a no man kori na obiasma disi. Yu ferstan? Èn dape yu o man sabi fa a bigisma disi de èn fa yu mus waka nanga en. Ma furu den konfo anga yorka no wan furu. No, no, no. Den wan san e si sama e prei gi den, omdat den sma wani moro. Èn a fasi fa den go teki en tu, dati na belangrijk. A fasi fa den go teki en, a sani san den pramisi en, want na san den pramisi en. Dan yu e si dati. Dan sonten, sonten yu kan si son sama e prei ala yari. Ma te den e prei, den no de nanga krin. No. Doten yu na wan yari prei, na wan kromanti prei, na wan apuku prei, na wan ingi, moro fu na ingi prei den e gi, moro fu den taki a yari prei den e gi. Ma a no tru. A gi den sweri den e prei. A gi den sweri den e prei. Tu leisi wan yari den e prei. A gi den sweri. Yu ferstan? Na a fasi fa den waka, na a fasi fa den waka nanga sweri. Yu ferstan? A dati e sa. Èn dan, brada sisa, yu afo, yu afo pikin, yu mus sabi altijd, yu mopo uit wan, yu mopo uit tu sei, mama sei, papa sei. Sonten moro furu, son leisi kan hari moro fu a mama sei, son leisi kan hari moro fu papa sei, a no trobi. So yu mus sabi taki, mi mus abi den wan san ben de bifo, bifo ini mi ati. Mi mus man membre den. Membre den bun, nanga den takru, nanga den tranga san den pasi ben de. Want tide na dei yu libi e go falek switi. Efu a no ben de den wan san ben de bifo krin den pasi dati yu pasi krin tide fu a dei. Den mus sorgu taki yu leki den famiri, den mus teri den. Winsi a wan pikin dringi, winsi a pikin watra yu e trowe sonten gi en taki, baya, nanga lespeki fasi, luku. Disi na watra san Nana Tata poti tapu a grontapu taki iniwan sani san e bro e dringi. Atibron de, den dringi watra. Ma no luku fini, ma watra disi teki en leki wan tangi. Mi e gi en, mi anu krin, mi ati krin, mi e gi en nanga ala lobi fu mi. Leki libisama, leki konfo. Teki a watra disi. Un teki en leki wan gaan tangi. Dan yu e trowe. Dan yu e taki misrefi e teki a tangi tu, dan yu e dringi fu yusrefi. No prakseri noti na da lontu, bika sinesi noti. Sonten sonten kan si wan hebi winti bigin wai. Sonten sonten wan kowru winti wai a fesi of na yu baka. A marki dape. Of sonten sonten yu si wan furu snapu kon, fri snapu kon leti na yu fesi. Ala sortu marki. A dido dido mi e taigi un, brada sisa. Te wi e waka na pasi èn waka miti konfo yorka, ala ten luku a lontu. Poti ai fu luku. Poti yesi fu arki. Poti noso fu smeri. Èn te yu e taki, yu kan sabi fa yu e taki. Dan, brada sisa, wi afo, un brasa den heri nanga ala lobi, nanga ala switi. A no trobi. A no trobi. Omdat san ede, wi na pikin fu den. Wi na gaan pikin fu den. A dido dido wi abi fu waka na ini den pasi, sowan fu unu, sowan fu den. Ma mi o taigi un wan sani. Di mi e kon gro kon, mi taigi misrefi taki, mi o de moro den brada fu mi papa moro mi papa. Omdat san ede, den ben wroko tranga, èn den ben libi, èn den, a no taki den ben gudu, no. Maar den ben abi wan presi fu tan, den ben nyan, den ben dringi, ma den ben wroko tranga. Èn te mi, di mi si a sani dati, dan mi taki no, efu den dati kan de so, mi leki pikin, mi leki granpikin, granpikin fu den wan san ben de bifo, bifo. Dan misrefi kan de leki den, of moro bun leki den. Want a san den abi, na pasi san den wan san ben de bifo du tapu den pasi, taki tide mi brada, mi papa brada, anga mi papa, den pasi de, dan mi denki taki mi pasi o de a srefi pasi. Dan mi o taigi unu. A no lei mi e lei. Mi e wroko tranga. Èn mi e nyan, mi e dringi ala dei. Saide? Na a bribi, na a denki san mi poti ini mi ede fu den wan san ben de bifo bifo. Na bribi san mi abi èn san mi si taki den wan san ben de bifo no libi, no fergiti, ma ben denki taki den wan san e kon na baka mus abi tanpen. A tide di den bari pranasi taki wi san e kon tide na baka, na baka, na baka, abi presi, un no abi fu go bai. Na a denki dati mi ben abi, na a denki dati mi e waka ini mi ede tide na dei. Na sem fasi mi e du. Daarom mi e taigi un, brada sisa, no fergiti den wan san ben de bifo bifo. No fergiti den. Un mus teri den, èn teri den na fa. No afrontu den. A no trobi. Aksi pardon na a tata fu den wan san ben afrontu. Ma yu abi fu teri den. Bika sonten sonten yu no sabi saide den ben waka na afrontu pasi. Èn daarom, brada sisa, na film san den man plei, san den man meki èn san plei. Den drie acteurs. A eerste acteur, den Europeanen, kisi den gevaarlijk. A man uma plei den part gevaarlijk mooi. Gevaarlijk. A man wini, a man wini award. A Global Award a man wini. A tweede, den wan san e lon a kondre. Den plei gevaarlijk tu. Den plei gevaarlijk. A derde wan, a plei gevaarlijk tu. Ma a derde wan, a mus sabi taki frantwortu. A frantwortu san den poti na den tapu. A sani san den du. Wi e libi gi a nana tata. Mi no taki wi libi den gi a nana tata, ma wi libi gi den wan san ben de bifo bifo. Nana tata sa teki frantwortu. Yu ferstan? Èn daarom taki, brada sisa, mi no sabi ala sani. Ma mi no taki mi no sabi. Omdat san ede, sabi de ini mi. Èn di sabi de ini mi, mi e taki. Di sabi de ini mi, di a nana tata gi mi na obia disi. A no aksi mi moni. A no aksi mi noti. Mi no go teki. Mi no go bai. Ma sabi san a obia disi abi, mi e gafa, omdat mi sabi taki mi e si pe sonten, sonten trawan no man si. Mi e si ala olo, mi e si. Te mi wani si. A no trobi pe yu de. Mi kan si ala sei. Ma mi no e teki na pasi dati. Omdat san ede, a buba disi, a sabi san na obia disi abi, a no fu mi, na fu en. Mi no wani sabi en. Mi no wani leri en. No. A no mi sani. O mi no abi a ego fu tyari en. No. Èn dido, dido. Mi o taigi unu. Mi kon sidon dyaso. Fosi mi kon sidon, mi e degedege. Omdat san ede, sensi esde mi taki mi o taki abra a sani disi. Ma dan mi kon degedege taki no, yu no abi fu taki abra en. Ma mi taki no. Di mi kon baka, kon sidon baka tide, dan mi sabi a firi san kon ini mi. A titi wan mi mus taki abra a sani disi, omdat a sani disi, a film disi, o de wan geschiedenis, ma o de wan blaka, wan dunkru, mi no taki blaka, wan dungru geschiedenis. Fu heri Sranan kondre, a no soso fu gi den wan san ben de bifo, bifo. Gi den libisama san e kon ete na baka. Na baka. Pe den o si taki wi gi a sroto baka abra. wi du san un no musu du. A di den dede, un o sabi, èn furu fu unu, un abi wan sari, wan atibron. Ma mi o taigi un wan sani. A sari disi no meki a tyari atibron gi unu. No, no. Un mus membre, un mus membre wan sani taki den wan san ben de bifo bifo, èn unu san de tide. Den wan san miti pe unu so afo afo fu unu seri unu gi trawan anga gi densrefi. Tide na dei, unu san de, unu no meki mei, unu e si en. Ma tide na dei, un e meki langa langa, un e yere, e si san un du. San un libisama du gi unu, du. Un yere fu en, un leisi abra en. Ma tide na dei un si en anga langa langa ai. Langa langa ai un si a sani disi tide. Dan un sabi taki a katibo no kaba ete. No, no. A katibo no kaba ete. A seri san den seri unu no kaba ete. Te anga now un e seri unsrefi. Te anga now un e seri unsrefi gi libisama. Èn te anga now un e seri unsrefi gi yorka nanga gi bakru. Èn dan wan brada sisa. Mi anu krin, mi ati krin. Èn te mi e taki, mi e taki krin. Mi no e hori, no. Mi no e hori sani. Omdat sanede mi no wani kisi fonfon. No. Mi no wani hori sani dati mi kon kisi wan hartaanval. No, mi brudu go na loktu. No. Ma brada sisa, san mi wani taigi unu tide taki, wi alamala, a no trobi sortu rasa yu tapu a grontapu disi. Membre taki Nana Tata de. No afrontu Nana Tata. No afrontu den wan san ben de bifo, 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 bifo. No. Bika yu afrontu yusrefi. No teki tapu yusrefi fu du sani ini trawan nen. Te yu e du, du ini yu nen. Ma no kari den wan san ben de bifo ini yu mofo. Dan yu e taki yu e du gi den. Anga den, yu e taki yu e du den, gi den ala pranasi. No, no. A no e waka so, a no e wroko so. A no e wroko so. Omdat, brada sisa. Wan sani de. Pe obia de. Obia dabri na o. Pe obia de. Obia dabri na e. Pe obia de. Obia dabri na o. Pe obia de. Obia dabri na. Luku, mi o taigi wan sani. Obiaman de, èn obiaman no de. Yu ferstan? Wan gaangaan obiasama no prei na a felon disi, noiti san prei na Sranan. O no de noiti, noiti, noiti ini so wan felon. O bedank, no, mi no de. Ma yu si omeni ben wani go ini a felon, ma den kapu den taki no, yu no e kon, mi no wani. Ma tide na dei, mi o taigi wan sani, brada, mi e tapu. Omdat mi o taigi wan sani, brada sisa. Wi kon, bo wi obiasama, mi obiasama, mi o taki. Mi lobi prisiri. Mi si fuka de. Mi e prisiri, omdat san ede. Ini fuka, ini problema san de, abi lusu. Na bribi dati mi abi. Na pasi dati mi e waka. A no trobi sortu fuka de. Wan lusu de altijd. Omdat san ede, brada sisa, bika mi e bribi ini den wan san ben de bifo, bifo. Èn mi e bribi tapu a Nana Tata. A dido, dido. Mi e lafu. Mi e lafu. Ma lafu mi altijd a no wan lafu tu. No, no. Ma na san un kon. Na san un waka kon. Un o si. Kande un si. Kande mi srefi a buba de te ete. Dan mi kan si ete. Ma den wan, 100% den wan san e kon, san e kon na baka. Den o si. Mi no sabi san o kon. No. Want fa un dyaso de. Te mi o go a sabana, te mi o kari so go a sabana, mi no sabi san o go miti dape. Mi no sabi san o go miti dape. Brada, sisa. Un no teki a dei tide leki wan sari dei. A de wan dei fu abi ini yu ede taki libisama kan seri yu sondro dati yu sabi. Libisama kan seri yu sondro dati yu sabi. Na den wan san de dichtbij anga den wan san e prei taki den krin, den anu krin, den ati krin. A den wan dati e waka e seri, e seri unu. A den wan dati e taki fa den de. A den wan dati e trowe a liba. A den wan dati e poti a faya. A den wan dati e anga unu. Libisma, brada, sisa. Tide na wan moi dei, na wan switi dei. Bika san mi o taki tide, mi fri. Omdat san ede, mi no si a film, mi si wan pikin pisi nomo, dan mi tapu a film direct. Direct mi tapu a film, mi taki. Want dati Titi kon taki direct, dan bigin taki, dan bigin taki Krantasi tongo. Èn di mi si Titi e bigin taki, di mi si Titi e bigin taki, dan mi taki. Kon kiri a sani disi, bika a sani disi, a film disi, a no wan bun film. A no wan film gi mi. Bika san ede a no wan bun film gi mi. Omdat na groba, a groba, a groba san mi e feni ini. Na atibron san den ben kuku kon. Èn a atibron a no ben de wan gemakkelijk atibron. No, no, yu sabi te dyebri e waka kon. Dyebri no abi trobi, suma e naki trowe, naki trowe. Dan mi abi kowru misrefi na a fasi. Yu ferstan? Bika mi no wani dati pasa. Want un mu sabi taki te wi e kuutu nanga den wan san ben de bifo. A no trobi pe den de, pe den hanka. Den altijd e yere. A no trobi pe yu de, den waka kai yu. Den kan waka kai yu. A no trobi. Bikasi un sabi taki te dyugudyugu de, te faya de, te bigi problema de, a kowru e komopo fosi na mama Aisa. Mama Aisa e kon fu kowru ala sani. Ma te mama Aisa no man kon kowru sani na a fasi, te tuusu fuka de, dan san wi e du? Oi! Sabana weri wete kon, a dede suma, sabana weri wete kon. Sabana weri wete kon, a dede suma. Dan wi e go a sabana go teki den, meki den kon. Meki kon den kon lusu a fuka. A dati e pasa. A dati e pasa bikasi wi abi den fanowdu. Un abi den ala ten fanowdu. Un no kan broko den. Un no kan teki frantwortu na ini den nen. No. Sondro dati un no taki nanga den. Sondro dati un no begi den na fasi. Sondro un no saka kindi fu begi den. Daarom den wan san e go a sabana son leisi, e go krin den mama grebi, den omu, den granpa grebi. A wan bun san wi e du. A wan bun sani. Want dape wi e sori den taki wi e teri den, èn wi e prakseri den. Ma no go krei na berpe. No teki santi fu a berpe tyari kon. na yu oso. Nono. No go taki sani san yu no mus taki tu. Go kon wan bari odi. Baya, mi e kon, mi e kon bari odi, baya, lespeki grani, baya, luku mi tyari pikin watra, mi tyari wan dringi, baya, luku kon trowe en. Ma mi no kon teki noti, mi no wani noti, mi kon bari odi gewoon, mi kon krin pikinso. A dati wan mi kon du. Kaba. Dati na ala sani. No go taki ai mi, mi no man pai faya. Ai mi, ai go bun ini a libi. Ai, o mi no sabi wan san e bari na tapu, mi no sabi. Nono, yu no du a sani dati. Un no du a sani te un e go teri den wan na sabana. Un no go taki sani te un e trowe watra na gron tu. Den sani dati a no fu den. Den sani dati a konfo a fu wogo. Den sani dati a wan obiaman ya kon go taki a tori dati. Èn yu e begi na Tata. Bikasi na en na a wan sama tyari lusu kon gi yu. Na en mu gi opdracht gi den konfo san e waka nanga yu. Fu taigi den fa den kan yepi yu. A no den wan san de na sabana. Nono. Den wan san de na sabana, den furu kaba di den ben de nanga buba. Na mindri libisama. A di den go na sabana libi de nanga rust, ma teri den e gi den grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Bikasi na den un tyari unu ati. Na den un waka dei nanga neti na unu ede. A no trobi. Sonten yu mama, yu papa, yu granmama, yu granpapa ben de switi switi. Sonten kande den wan dati no ben de bun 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 soni. Ma toch, toch, un mus hori den. Yu ferstan, brada nanga sisa? Omdati un no sabi noiti on ten un abi den fanowdu. Èn un no sabi taki ini a dungru san e pasa. Ini a dungru san wi san abi, wi e taki, du mi e taki dungru, ma ini a san wi e si, èn san un no man si. A no ala san wi e si na dati. A bigi problema fu unu na san unu e si. Na a bigi sani. Sonten yu sidon na plotseling yu si wan schaduw fu yu. Plotseling yu si wan dagwesi neki e kon na yu oso, e waka kroipi kon. A sidon leti fesi yu mofodoro. Yu go ini sei, yu kon baka, no dape. Dan yu o prakseri, wakti, a kon, no, no, no. A no wan dagwesi neki yu si. Na wan bigi sama yu si. A dido dido. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn daarom toch, brada nanga sisa, fa un de, fa yu mus libi nanga den wan san ben de bifo. Fa un teri den. Na leki fa yu e teri yusrefi. A so yu abi fu teri den tu. A so te yu e gi yusrefi a grani. A so te yu e de, te yu e gafa gi yusrefi. A so yu e teri, fa yu e teri a nana tata. A so yu abi fu teri den. Yu ferstan? A so te yu abi wan pisi kuku, wan dringi, trowe a doti. Taki un bai, un nyan, un dringi nanga mi. Bikasi den wan san go na sabana fu mama sei, papa sei, den wan san ben de bifo. Kande yu niti wan dringi, wan pikin watra den ben kan dringi. Gemakkelijk. Tide na dei, wi e nyan, wi e dringi, wi e du ala sortu sani. Ma un sabi fa den dei nanga den neti fu den ben de. Dan den taki mi no wani sabi noti. Mi no wani sabi neks. Na den libi. A no mi go teki, a no mi du. Ma tide na dei, yu e nyan, yu e dringi, yu e du ala sortu sani san yu kan du. Ma yu e fergiti, yu e fergiti fa dati kon dati yu kan opo lon du ala sani. Na a fowtu san wi e meki. Taki wi afo pikin, un no abi lespeki. Un no abi lespeki gi den wan san ben de bifo bifo. Sonten sonten un no abi lespeki gi unsrefi. Ma sonten sonten wi e kosi doti taki wi e buba ala sortu sani. A no trobi efu Tjinengre de a loktu, efu graniwan de a loktu, wi e pusu en kon. Dan yu e aksi yusrefi taki, fa a manu disi of a uma disi e tyari ensrefi so? Na a fasi den wan san ben de bifo, na a fasi dati den leri en. Of na en teki en so. Den o denki tu taki kande a ensrefi, ma wan sani no de bun dyaso, wan fowtu meki dyaso nanga libisama disi. Want di doo di a no ben waka so, dan fa a e waka, fa a e tyari ensrefi. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom wi, leki afo pikin, wi abi fu ini ala ten memre taki Nana Tata de. Memre san a du gi wi, san a gi wi, ala sani san un abi fu libi ini a buba disi, te a buba disi de ete. So unu, brada sisa, na pasi fu unu no de so lobi fasi, no de krin, no abi ala sani san trawan abi. Bikasi efu alamala ben abi gowtu na tapu ede, dan no wan fu unu no ben wani du noti. Alamala ben wani sidon. Èn dan fa yu ben o waka go kisi fisi, of san yu wani, senta, yu go kisi fisi, go du disi dati. No, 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 no. A fasi fa Nana Tata poti a grontapu, so wan fu unu e taki, a no, grontapu no koti a leti. Ma grontapu de na leti. Na wi libisma e tyari tumsi fuka kon unsrefi. E seri unsrefi gi wan lawlaw kwarti. Èn un no trobi san e pasa na trawan san de. Èn daarom na, brada sisa, hori san yu abi. No trowe san yu abi. Gi no wan libisama, gi no wan konfo, gi no wan yorka. Brasa yusrefi, èn bribi ini yusrefi, èn bribi Nana Tata, èn bribi den wan san go na sabana. Fu mama sei, fu papa sei, tan bribi ini den, tan lobi den, èn tan waka na pasi, èn tan tapu yu pasi. No mopo tapu yu pasi, a no trobi fa a pasi fu yu de. Sorgu taki, èn sabi taki, iniwan problema, iniwan sani san kon tapu yu pasi, wan lusu fu en de. Aksi yusrefi, a Nana Tata, meki den yepi yu fu lusu a problema, anga den wan san go na sabana, meki den kon tnapu anga yu fu lusu a problema gi yu. A so, brada, tide na a dei san mi kon fu kon taki abra a pisi disi taki un teri den wan san ben de bifo, un pikin fu den wan san ben de bifo, bifo. Èn mi ben kon taki abra a film, a film san den man meki na Sranan kondre. Mi wani taki un alamala grantangi, èn ala lespeki nanga sakafasi di un kon tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Tide na, efu mi sabi, tide na 7 december 2025, zondag. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki fasi fu un kon arki a program disi tapu a dei disi. So, kon mi go bari un dape tapu Facebook anga YouTube, wan bigi odi. Rachel Pinas, odi odi, lespeki sakafasi. Orlando Steinbach, odi odi. Letitia Goring, odi odi. August Favorus, odi odi. Ramona Maisini, odi odi. Seja Garden, odi odi. Robert Morgenstern, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. Mena van der Veer, odi odi. Moeder dape in Zwolle nanga vader, odi odi. Thelma Saskia, odi odi. Erwin Willems, odi odi. Mavis Breinhardt, odi odi. JV Star Pro, odi odi. Harold Morgenstern, odi odi. A geluid faya, brada. Oh, a geluid faya. San pasa? Mi hoop a bun baka, maar kande na ini a begin, ma mi no sabi, mi no go luku, mi go arki. Yara Consultancy, odi odi. Wendy Bollen, odi odi. En Faya Aman, odi odi. Dera Richard, odi odi. Mena van der Veer, odi odi. Mena van der Veer, replying to Mena van der Veer. En sorry, mi no sabi mi kon fu na Den Haag. Sita, Sita, odi odi. Mi go luku san a sani disi, want mi ben taki a sani fu den, ma mi no ben go luku san na problem disi. En Gerda Abelo, odi odi. Mundo Wentje dape in Rotterdam met Willy, odi odi. Tracy Daw, odi odi. James Jameson, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Andre Wlako, odi odi. Auke Kolen, odi odi. Regina Walter, odi odi. Jameson, odi odi. Andre Wlako, kom je te weten of je voorouders drie krabasi hebben gedaan. Now, a sani dati, mi sani fa, yu no sabi. Yu ferstan? Yu no sabi. Daarom sonten, sonten, daarom, te yu, a sani dati yu no kan sabi. Daarom yu mus sabi taki, solanga wan sani no e bari tapu. Of te yu si, leki fa mi ben taki, efu yu ouder, of yu grandpa ben abi wan dofo, of yu grandma, of suma ook, no go ini en go teki noti ini en. Noti, noti. Libi en fa a de. Libi en rustig fa a de, a na trobi sani, omdat san ede, a geluid mi e fala weg, kande mi du wan sani kande baka. Mi no sabi san mi du, ma mi no ben du noti, ala sani ben de gewoon na a fasi, maar hopelijk, mi no sabi san. Ma mi o luku en later, luku san na problem. Baka. Af en toe weg. Mi geluid fala af en toe weg. Tangi Jun Jun, Jun Jun, odi odi, na Arnhem. Bomel Ibero, odi odi. Jela Kornebach, odi odi. Sigrid Bond, odi odi. En willen weer, wat betekent als je droomt dat militairen achter je rent om je te pakken en willen opsluiten? Nou, te sonten den baka, sonten, sonten na den konfo fu yu. Ma sonten, sonten, a no taki den man sroto yu, sonten, sonten, yu no lon. Yu mus snapu èn luku san e psa. Èn mi si fa na konfo fu yu wan waka kon na yu, ma yu e prakseri dati den wani sroto yu. Yu ferstan? Daarom te yu go sribi baka, yu mus poti ini yu ede fosi go sribi taki, ei, te mi go sribi, mi no go lon ini mi sribi, mi o luku san e psa. Ya. Marij John, odi odi, fijn om weer naar u te luisteren. Ik droom dat ik met een groep mensen was. Het was gezellig. Plotseling zag ik een man staan die al overleden is. Hij zei me: "Ik heb fruit en eten voor je." Niemand zag hem dan ik. Daarna kwam een vrouw en zei: "Geef me die spullen." Zei ik: "Nee, geen van mij." Zei: "Geef me die spullen." Daarna kwam een vrouw en zei: "Geef me die spullen." Oké, en je zei: "Nee, dat zijn van mij." Het is niet de eerste keer dat deze vrouw in mijn droom komt om dingen uit mijn handen te trekken. Vraag u uit daar. Now, yu dren wan man, ma mi no sabi efu yu sabi a man disi. Èn san ede a man wani gi yu froktu, want froktu na wan bun sani. Ma san ede a man wani gi en, èn a frow disi e kon, èn a frow disi altijd e taigi yu no teki en, no gi mi den sani. Dati wani taki, a kan de taki a frow na wan sortu bescherming fu yu, na wan konfo fu yu. Èn a no wani meki yu teki a sani fu a man, bikasi yu no sabi a man. A no so? Efu yu sabi a man, dan a no wan problem. Ma di yu no sabi a man, dan yu no wani teki wan sani suma fu wan konfo anu, of wan yorka, want yu no sabi en. Yu ferstan? Fu a tori disi, na san mi o taigi yu, wan kari, a no wiki san e kon, a no munde disi e kon, a no tamara, tra wiki munde, di wan kari, dan sonten, sonten un kan taki so go doro over a pisi tori disi, ya. Kon, kan mi tapu WhatsApp of Messenger.